Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfiani piareeqqippugut, malinnaaffigivagut, B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq unammisut. Muminnermi B-67 arfinileraarpoq, Aqissiarmiut marloraartut. B-67-ip isertitai inunnut arfinilinnut agguataarsimapput. Siulleq Ras Ikila Abelsenip isertippaa. Tullia René Eriksen Petersenip, pingajuat Angutivik Gundel Koldingip isertippaa. Sisamaat Nicky Petersenip, tallimaat Angutimmarik Kreutzmannip, arfernat Patrick Frederiksenip. Taava Aqissiap isertitai siulleq Knud Peter Brandtip isertippaa. Tullialu Carl Peter Brandt. Carl Peter Brandtip isertippaa. Kiisalu Knud Lyberthip tullia isertitaralugu. Maanna B-67 måliini Loke Svane isersimaqataavoq. Aamma piareersartariaqalerami Loke Svane uku unammisut aallartilerneranni soorlu oqaatigereeripput Danmarkimi futsalimi pikkorinnerit pissartanngorniunneranni finalemi arsaqataasussatut Aqqaluaq Eivind Møller Lund Hjørring Futsaliminngaanniit piumaffigineqarsimavoq. Isumaliutigilluareerlugulu tamanna akuersaarlugu. Taamaattumik ullut tulliuttut Loke Svane B-67-ip måliini arsaqattaassaaq. Aamma taanna qangali pikkoriffigisavaa. Immikkoortoq siullermi apullatsiarami kassu annilaarnerunarpoq. Imaattumut Angutivik Gundelimut. Aap. Seeqquni ippigisutut ussersorami kinguninngua. Aap. Ornitassani immaqa ungasillisoortingajappaa. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Aap, suu, qanoruna taava Angutivik Møller, sorry. Angutivik Gundel Kolding, René Eriksen Petersenimut. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nikerartarnermi tassa ilaanni paarsisoqanngitsoorlutik. Tupangajattarunarpulluunniit taama qeqqatigalutik. Tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniapallattaramik, taamaalluni arsamik tigummisuusumut periarfissaq ataasiinnaasarani ilaatigut amerlanertigut. Bastian Rosing. Iluatsitsingajalluinnaqqissaarpoq. Une Lennartip aamma piareersimavoq. Carsten Møller Andersen maanna aamma isersimaqataalerpoq. Minutsit marluk ingerlareerput mumereernermi. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Young Guns Futsal aamma T-41 unammisussaapput. Målit nikiallassimammata iluarseqquneqarput dommerimiit. Ullut tulliuttut suli Aqissiamut aamma pissanganartoqartussaapput. Tassami ippassaq Nattoralillu tamarmik ataatsimik pointinnapput. Puljiniillu tamaginnit iligiit marluk semifinalimut annguttussaallutik. Una unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat suli pissanganartulerujussuusinnaavoq Aqissiamut Nattoralimullumi aamma. Suu. IT-79 pingajoralugu tassa. Suu. Tuunngorniutissapput. Pissanganarumaarpoq. Ari Hermann isertitsivoq. B-67 arfineq-marloraartillugu. IT-79 ippassaq B-67-imut ajorsarpoq kisianni suli aamma ulluni pissanganartuni taakku aamma aqqusaagassaqarlutik. Suu. Ullumikkullu arsanngikkallarlutik. B-67 måleqangaatsiaraluartoq kisianni IT-79 assut akersuupput ippassaq. Suu. Aamma ilungersortilaatsiarsuupput. Aamma unammersuartarnertigut misilittagaqarluartunik arsartoqaramik. Suu. Ullut tulliuttut tassa pissanganarniarput. IT-79-ilu ingerlaqqinniaruni Nattoralillu Aqissiaq ajugaaffigisariaqarlugit. Tassa unamminerit ingerlaqqippata IT-79 aqagu Nattoralimmut unammisussaavoq. Aqagu unamminerit pingasuussapput. Ingerlatiinnarpaa una dommerit. Ulorianartumiit piipallanniaannarallarpaat. Sigganngitsoornavianngillat arsarneq unippat frisparki kisitsisaat ataatsimik ilallugit. Aana massakkut unitseriarlugu dommerit nalunaarutigilerpaat frisparkiliortoqarmat. Aqissiamik. Aap. Tassa aqagu unamminerit sisamanut aallartissapput, Nagdlunguaq T-41 siulliussapput, IT-79 Nattoralillu arfinermut, taavalu SAK aamma ATA aqagu unnukkut arfineq-pingasunut unammissallutik. Uani puljemi pissanganartut eqqarsaatigalugit. Tassa pissanganartorujussuusinnaavoq. Sisamanngorpat pisussaq IT-79 Aqissiarlu unammissapput. Suu. Naa. Malunnanngitsoornavianngilaq taama qalitsigisumik, taama sakkortutigisumik. Naniartorput tupinnanngilaq. Aamma futsal taanna eqqaallattaareerparput. Pikkoriffigineqarneruleriartortut aamma isimmitsisarneq eqqarsaatigalugu angutit massakkut ataasiinnaanngitsut arlalissuit sakkortoorujussuarmik arsaq isimmittaramikku. Arsaq maavaanngikkaluartoq taamaattoq. Sakkortusaqaat. Suu. Assut tigoqqaaniaraluarpoq. Aap. Nummer 9. Periarfissarsillualaavissoraluarpoq John Michael Berthelsen. Iligisaminut assut nuannarineqarpaluppoq. Arsaq ammassuaq akornanni arsamik ingerlatsilluataaleraluarmat. Saneqquarusaaginnaleraluarpa. Suu. Minutsit tallimat ingerlariikkattapput mumereernermi. Nalornisuuallalaarunarami arsaq paarsiffimminiit anillalernersoq imaluunniit isersimaannassanersoq. Kikkik Dahl. Nalaani B-67-ermiunit anisinneqarmat. B-67-ermiut imaakkamillu aamma målerfigitinnikittarput. Aap. Uterniapallapput tamarluarmik. Teqeqquaniit. Aallartitsipput Loke Svane siumut. Målit tungaartuarluarlugit isimmilluaraluarpaat John Michael Berthelsenip. Teqeqquaniilli aallartitsissapput. Loke Svane inissilluallaqqittuugami. Utoqqaq oqattaasarfigaat aani. Taatalu tusaaniarnanga. Minutsit arfinillit ingerlareerput mumereernermi. Rassi Kid Abelsen. Angutivik Kundel Kolding. Teqeqquaniillu aallartitsissapput. Malunnassooq. Arlallit tilluusanngikkuni tupinnassaaq. Arsaq pinaajersikkallalaartassooq. Bastian Rosing. Arsaq isuatigut anivoq. Taamaalillutillu teqeqquaniit B-67-ermiut arsamik aallartitsissapput. Aamma isimminnerluppa. Målit saanniit B-67-ermiut aallartitsipput René Eriksen Petersen. Bastian Rosing. Aana marluullutik. Nalunngeqigami kimminnut tunali pinerliorlugu. Tuninnginneqarnini nikalluutiginagu illersuiartupallapput. Suu. Qajassuunnagu. Assa. Kakkaak sakkortungaatsiartorsuarmik tunniussaq Rassi Kid Abelsenip uani. Ilummut ajallakkamiulliuna. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Patrick Frederiksen. Aamma arsaq. Siumut ajappallaalaarlugu. Maamaniitsormiut kaamittarpaat. Ari Hermann. Utimma Kreutzmann, imaluunniit Carsten Møller Andersen. Isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tassa muminnermi B-67 arfinileraaqqalluni siuaqqavoq, Aqissiarmiut marloraartut. Taamaalilluni mumereernermi minutsit arfineq-pingasut ingerlareerneranni maannamut mumereernermi pingasoriarlutik isertitsipput. Teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aajuna periarfissarujussuaq arsaq eqqornerliorlugu John Michael Berthelsen. Periarfissamik annerusumik noqqaasinnaagunanngilaq. Nalaatsorneriinnarmik imminnguapparput. Ajortumeeriasoqanngilaq. Dommerit oqaloqatigiilaarput. Mianersoqqussummik tungaavaa sunniuna. Paatsuungalaarpoq aamma nammineq. Nalaatsornikkut pisutut isikkoqaraluarami. Imminut isiginatik aportut. Aap, suu. Arsap isigineraani kina sumut ingerlanersoq takujuminaalluni taakkununnga. Dommerip aamma nassuiaassutigerpaluppaa una qaninneq pinnani taakani ungalliup isigisaanit naliliineq taanna pisoq. Suu. Aamma taanna pikkoriffigivaat uku dommeriusut sooq siggarnerlutik qanorlu pisoqarnera nassuiapallattaramikku. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aamma. Aqagu unnukkut arfineq-pingasunut unammisussat aamma imaassinnaavoq nippassimaarfiullualaavissortut SAK ATA-lu unammisussaagamik. Aqagu arfineq-pingasunut. Taannalu aamma unammineq aalajangeeqataasorujussuusinnaalluni semifinalemi kikkut tangukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu. SAK ullumi ajugaalluarnikuuvoq T-41-mut. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Ari Hermann arsamik aqutsillaqqittorujussuugami. Arsaarniarneqaraluarluni taamaattoq iluatsippaa. Taamaalilluni B-67 quleraartillugu. Qulit amerlagisutut issinnaagaluarput kisianni måleqarujussuanngillat B-67. Suu. Tassa. Masukkamiuk. Tassa maannamut frisparkertitsinerit aappaat Aqissiamiit. Victor Felbert. Siumut naatsorsoruminaatsunik iliuuseqariataarsinnaasarami akunnattoortitsilaavissortarpoq. Arsilerillaqqikkami assut. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Imminut isimmitsuk. Straffe. B-67-ermiut strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarput. Kina isertitseriartuussava? Milo Kleist. Aap. Målilli uniorlugit. Periarfissarujussuugaluarpoq. Meterinik arfinilinnik ungasissusilimmiit taamatut periarfissinneqarneq. Arsalerillaqqisserivissimagami John Michael Berthelsen suli inuusuttuaraavoq. Suu. Taamatut futsal aallutiinnaruniuk tusillattaagassat ilagissaajunnarsivaa ukiuni tulliuttuni. Utoqqartaat uppisinngajappaa aamma. Muni Lennartip. Assut utereeqaluni John Michael Berthelsen. Tassa taamak. Suu. Massakkut imarsimasuni unammersuaqataanini aamma silittakkatsigut katersiffigilluassuaa. Suu. Kisianni inersimasunut unammillerluaqaaq. Bastian Rosing. Angutivik Kundel Kolding. Isikkani nissuni illugiit tamaasa sakkortuumik isimmitsissutigisinnaagamigit Akunnattoortitsilaavissortarpoq. Mona Lennartip siumut tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Taamaalilluni sinaaniit Aqissiaqarsimik aallartitsissaaq. Tamaviaarnikuutigaluni soorlu aamma anersaartulaarnissinni pisariaqartigilissagaa John Michael Berthelsenip. Suu. Angutivik Gunther Collin isertitseqqippoq, B-67 aqqanilaartillugu. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Lukas Svane. Mumereernermi aallartinnerup kinguninngua qattaarsinnarluni minutsit kingulliit eqqissisimangaatsiarpoq Lukas Svane. Suu. Ilisimatippa ingerlaannavik tassa. Aap. Nutsuinnera. Annertunerusumik akerliliisinnaajunnaarlugu. Aap. Angutivik Kundel Kolding maanna periarfissarsiorpoq. Tassa aamma pikkoreqigamimi nunatta avataaniit arsartariumaneqartalereernikuuvoq Angutivik Kundel Kolding. Kikkiktaal qanermita iliorniassava. Kisianni aamma tunisissaalatsitsilluni. Tusiattoruna. Suu. Målmandi. Teqeqqumik. Minutsit tallimat sekundillu 28 amigaataapput. Team timeout, Aqissiaq. 5,5 minut. Qanoq atorniarpat? 6 minut. Suna! Qanoq? Takusiartorpassuaqaaq, puisinngilaqattaaginnaq. Iluamik, iluamik. Isumaqatigiissortakikkut ilissi siuanukalaarutsi siorpiaani. Uka siuaneeqattaarami kukkuttut. Uku takinerit siuanissapput. Aamma screenerisartuugussi. Ila. Uka arpattussanerput. Silaartigu massakkut passerluta ila. Ima. Kunoqasunngilatit. Tassami isertitatik ilaqqinniartariaqaramikkit aamma uani unamminermi ajorsaraluarunilluunniit nammineq isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu unamminerit tulliuttut qanoq kinguneqarsinnaanerat eqqarsaatigalugu apeqqutaalersinnaagamik Ari Hermann isertitseqqippoq. B-67 aqqaneq-marloraartillugu. 12-2. Søren Kreutzmann. Aamma periarfissarsiorpoq. Ari Hermann. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Illersugaatsiartariaqarnikuugamik nukippassuit atorpaat Aqissiarmiut. Patrick Frederiksen timimigut nukittoqigami arsaarniarneqaraluarluni sakattarneqaraluaramiluunniit. Suu. Taanna. Misilittakkat. Suu. Unammisartut nunanut allanut. Nunatsinnilu. Suu. Minutsit sisamat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq ataaseq suli ullumikkut malinnaaffigisussaavarput. T-41 paasianneersup aamma Young Guns Futsal unamminerat tulliuppoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissalluni. Aamma minutsit sisamat inorlugit piffissaliunneqartumik amigaataalereermat arfineq-pingasut sioqqullugu piareertoqarumaarpoq. Aamma imminut inorsittoorpoq. Arsaarsiniaanermut sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri nalilivoq. Pingajussaa Aqissiarmiut frisparkertitsipput. B-67 marloriarluni taamaasinikuuvoq. Muni Lennert. Siulluareersoq. Victor Filbert qanormita iliorniassava. Aamma isertingajalluinnaqqissaarpaa. Sungiusaasut soorlu oqaluinnartut dommeri oqaluttoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataasut B-67-ermiut tunniussaqartuarsinnarput. Aatsaat ugguartumik takuunga B-67. Arsaq eqqornerliorpasikkamiuk Looqi Svanep. Oh. Målit saanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit aappaa affaq amigaataasoq. Qanormita. Isimmillualaavissoraluarpaa Aqissiaminngaanneersup Peter Henrik Petersenip. Angutivik Kondel Kolding. Minutsi ataasiinnaarpoq. René Eriksen Petersen isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Aamma teqeqquaniit aallartitsissapput sekundit 50 amigaataasoq. Unamminerup naammassinissaanut. Nuummik. Angutivik, Kondel Kolding isertitseqqippoq. 13-2. Tassa nissuni illugiisillugit sakkortuumik isimmitsissutigisinnaasaramigit. Hans Egede Abelsen isertitseriaraluarpoq. Sekundit 20. Isertitsinissamut periarfissarsillualaavikkaluarpoq Nikolaj Maratsi. Apuutinngilaannarluguli. Sekundit arlaqarunnaartullu Looqi. Suliassanikkaluarpoq aamma uani akunnattoorluni. Qasuariajaartoorluni immaqa. Suu. Taamaattoq suli isertitsiffigineqanngilaq, muminnissaq sioqqullugu Aqissiap isertitaa marluk iserput. Tassalu. Unammineq naammassivoq. B-67-ip iligiittut una unammineq taamatut angusaqarfigalugu naammassimmagu kina toqqagaassanersoq pissanganarpoq. Arsarluartut arlalippassuupput. Angutivik taanna isersimagaangami assut iligiinni sunniuteqartarpoq. Suu. Arigaamaanna aamma arsarluaqaaraasiit ullumikkut. Iligiittut arsarluartitertorujussuupput, immikkullaarissumik taasiuminaalaarpoq. Suu. Nummer 4 immaqa. Aqissiarmiut målimiittuat. Aamma ajunngilluinnarpoq taama pineqarmat. Suliassaqaannavilluni una unammineq peqataaffigivaa. Immaqa ilimaginngeruttorlugu. Suu. Torrak. Taamaasilluta Aqissiap B-67-illu unamminerat malinnaaffigereeratsigu. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 Paasianneersup aamma Young Guns Futsalip Nuumminngaanneersup unamminerat malinnaaffigiumaarparput, nalunaaqutaq arfineq-pingasunnguuleriarpat Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut maanna nipangerallalaariarluta.